Manterremo distanziamento sociale e ricordiamo l'utilizzo della mascherina. Grazie per la collaborazione. Attenzione! Sistemi fallenti per la prevenzione e contenimento del Covid-19 sono previste riduzioni dei servizi di trasporto per i treni alta velocità e della lunga percorrenza. Informazioni presso le biglietterie, assistenza ai clienti e sui canali web delle imprese ferroviarie. Attenzione! In seguito alle disposizioni per la prevenzione e contenimento del Covid-19 sono previste riduzioni dei servizi di trasporto per i treni alta velocità e della lunga percorrenza. Informazioni presso le biglietterie, assistenza ai clienti e sui canali web delle imprese ferroviarie. Attenzione, nel rispetto delle disposizioni ministeriali e delle procedure di controllo della temperatura sui treni alta velocità, raccomandiamo di presentarsi ai binari. Che da Trenitalia SpA effettuerà alcune brevi interviste per evitare